Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2024 ning, May shata 20 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Myitkyina Manmaw lam lapran, Dabak hka mahkrai kaw shagit taw nna, dap jung shara jahkrat nga ai Hkasu Myen Hpyen Gumshem dap hpe, May shata 19 ya shana hkying 11 PM aten hta, KIA Punghpawm Hpyen Hpung ni sepzi padang dip zing madu la sai lam chye lu ai. Hkasu Myen Hpyen Gumshem dap gaw, lai wa lai sa hkrun lam hkawm masha ni hpe dingbai dingna jaw ai n-gun 200 grup yin nga ai hpyen dap kaba rai nna, Sadung ginwang kata nga Myen Hpyen Gumshem dap na shawng lam post ni hpe laknak malu masha htaw sa ya ai Myen Hpyen dap a dap jau dap kaba langai re hpe mung chye lu ai. Dai shana hta sha Hkashi mare kaw dap shara jahkrat up rawng nga ai Myen Hpyen Gumshem dap hpyen hpung ni hpe mung, KIA Punghpawm Hpyen Hpung ni kawn padang dip zing madu la lu sai lam nga ai re. Masum ya laman htim gasat ai hta Hkasu, Hkashi mare, Lungzep kawng, Wa La Bum, Aung Mye Tit, Aung Mye Nit, Nlung Hka, Wuhtau, Byinpu kawng kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem dap ni hpe mung, padang dip zing la lu sai lam nga ai re. Waimaw ginra Hkatcho mare de May shata 20 ya shani Mapakha kaw na, laknak kaba hkrum mara kap gasat ai majaw, mare masha ni marai kru asak si sum mat ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Shani ka-ang ten daram hta Mapakha kaw na kap dat ai laknak kaba lahkawng, Salang Mawng Le hte Salang Chyaw U yan a nta kaw wa hkrat kapaw ai majaw, dum nta masha ni marai kru asak si sum nna, ngam nga ai marai 11 hkala sawng ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Hkala sawng ai ni yawng gaw, ya ten Myitkyina tsi rung kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai re. Shani hkying 2 PM aten daram hta mung, Myen Hpyen Gumshem dap a jet fighter langai, Dalaw kaw rocket hte wa gap gasat ai lam nga ai majaw, ginra masha marai lahkawng hkra hkala sawng ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap gaw, laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam nga ai majaw, May 19 ya shana hta mung, Waimaw Mukching mare kaw na jan lasaw zanaw hkra hkala hkrum ai lam nga ai re. Dai shana hta sha Lamyang mare kaw mung, laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, jan anyi hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, ya ten tsi gawn lajang hkam la nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Maijayang Mulum kata hpaw da ai Maijayang College kaw du wa na hpaji ladaw shaning kawn meja hpan masum bai hpaw sharin jat na re hpe na chye lu ai. Mungdan gaw gap ai hta, hpungtang hpaji kawng kyang nna, tinang nan tatut galaw nna, kun rai ni hpe gin shalat lu ai, anhte a nhprang sutgan ni hpe jasam wa a lata de shalai nga ai hpe shayawm lu na matu re nga nna, jawng up sara kaba Doctor Hpa La Zau Jat tsun ai. Physics, chemistry, mathematics, sawn hpan ni re. Mungdan gaw gap ai hta, hpungtang hpaji kung jang, anhte nan tatut galaw nna, anhte a sutgan ni jasam wa a lata de yawng lai shalai nga ai hpe shayawm ya lu na matu yaw shada ai re. Lai wa sai shaning gaw Computer Science, Development, English, Political, Environment hte meja hpan manga rai nna, dai ning 2024-2025 ning hpaji ladaw kaw na gaw Physics, Chemistry, Mathematics sawn hpan ni hpe mung bai jat sharin ya na rai nna, jawng ma ni a hpaji lam hta grau nna rawt jat na matu re nga nna sara kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Maijayang College hpe 2015 ning September shata kaw na hpaw hpang wa ai re hte, dai ning 2023-2024 hpaji ladaw hta gaw, jawng ma yawng marai 540 hte jawng sara sara num yawng 74 hpaji sharin nga ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw la ai re. Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.